Ok, tsib tug no yog daiv dub na. Cov uas rau ko taw dub ob tug, peb tug, peb tug rau khawb ko taw dub no yog ib zaj. Tus nyob pem no khawb ko taw daj pem yog nws ib tug. Tus ko taw liab no nws yog nws ib tug niam na. Tus ko taw liab no thiab tus tuaj tawm pem, nkawd yog ib, nyias muaj nyias niam. Peb tug nyob hauv ntawd nws muaj nws. Peb tug khawb ko taw dub no nws muaj nws niam na. Ces tsib tug no yuav cia nyob ntawm tsev no, yuav tsis coj pais rau pem cooj. Yuav cia tsib tug no nyob no. Rau cov ces muab nqa rau pem teb kom tas. Plaub tug no thiab tus no na. Yuav siab ob tug no. Tus ntawd thiab tus khawb ko taw liab no yuav muaj nyias niam, ho peb tug ko taw dub ntawd khawb ko taw dub nws muaj nws niam na. Peb tug khawb ko taw dub ntawd yog poj lov ceg peb tug. Ces tus ko taw daj no, tus khawb ko taw liab no yog uas lov kaus tus ntxhais tus me nyuam. Lov kaus tus ntxhais tus me nyuam, ho tus tom no poj liab ua ko mas tus me nyuam. Tus rau lub khawb daj no yog ua ko mas tus me nyuam na. Poj liab ua ko mas tus me nyuam na. Tau muab khaws cia, thaij cia, hnub thiaj nco na.